ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao a MP Amarsing Tisso akehai India a Parliament along Hemprek aphuthak ningjedunlo. Laso kaningjedun ke lake heno pu ke ningje non dak pu mesenlo. Kaningjedun ke lake mesenlo ke mati. Seta pu abang dak dokoklo. Kachini nangji abang dolang. Hemprek kehang le punon, ason kaprek kehang le punon, kehang pasonni do. Isi kehang abang ke kehang jongjong. Hangpo longte longlo, longte longlelo. Lata isi kehanglo. Lapen isi abang ke arpong turping kehang, longvek nangji. Longle te arpu pen nangli chethanlo. Longle pulotangte apran tame che-endetpo, longle pulotangte kopima klem ne klemdetpo, ta longvek nangpo. Labangsi ahokpet kehang. Lasi non abang ke BJP asong aphan abang ke lapen a MP aphan abang ke ining kethe, halaso ining kethe abang ke jutdamkok anang deng leroklo. Pi apotsi jutdamkoklo ma pulotangte Horensing Bey akehai MP khiti ka ahut seta Hemprek aphuthak abang ke longvek nangji, longle nangpipe, sikjit pen kachingvai ave te netum ke BJP along do-ik pu abang ke angthek amatsi ave. Arpu pu amat jut-i bin ningkan pho jutmotlo. Lapen laso aphi non Amarsing Tisso akehai ta vang-iklo. Alangli sitame non Hemprek aphuthak ningjelo, angthun abang thun nangji pulo. Hemprek Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman Hemprek kehang ke pini penap le kehang kali nelitum. Kehang ajurdingpiklo. Sorkar chelarpiklo. Seta pini arni anta Hemprek aphuthak kachingvai pasikse pusi aning kithi pensi cheng nangji abinong ke. Seta labang kalidetlo. Seta non ta angthek abang theklongle. Neli karju kangtung ke non a CEM, MLA bangphli, MP inut, MAC EM kedo-an elected pu atum an, rat kangvaitang abangphu atum an, alanglitum ingni rappet pen non kedobom a BJP a sorkar aphan alanglitum ningje hai ma. Nelitum ke Hemprek apharman si dak kevang, Hemprek ajoine si rat nangkangvai, lasi BJP along kedo ajirdingpiklo, Hemprek nangpiserak rat non, la-an angbong nangpipe te nelitum ke BJP along do thekthelo pu abang alanglitum ningje hai ma. Jongsi ningje hai pulotangte, Hemprek kehang ke lake ahokpetlo pu itum pu unji. Jongsi ningje haihe pulotangte lake kehang jongjong. To ningjedun tha to longsi chai mene pu aphan cholo lake. Lahelo lasi non ateng pulotangte dak ke thang ning kethe avelang. Athema Amit Shah kevang ahut ta dak Hemprek alam ethe ta avelo. Modi nangsuntuklo, Hemprek alam ethe ta avelo. Komatlo dolang ke anpar ke? Modi pen athak komatlo dolang ke? Nani US pen kevang atum, mane hong pen kevang atum ke dak ke Hemprek alam ningjelo. Ningje abang avelo, jutkoklo, BJP asong pen ke Hemprek alam kipi alam ke jut-etlo. Lasi non Amarsing Tisso akehai la private member bill keponji aphan la ethe theni ningje dokdok pen abang ke kaningje ke heno pupe seta ning cheparong meme alam ke dak thangta ave, athema lake arpong turpring mate ahokpet akehang kali pusi nelitum ahin pen ke rat aphan pachini.